Hocam, orgazm aşısı nedir? Evet, bu gerçekten güzel soru ve merak edilen bir soru. Şimdi bundan önce şunu bilmemiz lazım. Eskiden şöyle bir şey düşünülürdü. Orgazmın tek bir noktada olduğu ve tek bir G noktası dediğimiz bir orgazm noktası olduğu düşünülürdü. Ama sonradan bunun bir nokta olmadığı ve sadece bir yerde, tüm kadınlarda sadece bir yerde olmadığı tespit edildi. Bu nedenle kadından kadına değişmekle beraber bölgesel bir durum olduğu ve bunun sadece bir nokta gibi değil de bir vajen içerisinde bir bölge olduğu tespit edildi. Biz bu anorgazm problemi olan, yani orgazm olmama problemi olan kadınlarda ne yapıyoruz? Bu kadınlardan almış olduğumuz bir tüp kanla PRP dediğimiz bir sıvıyı elde ediyoruz. Plazmadan zengin bir sıvı ve bu sıvıyı orgazm olunan bildiğimiz bu bölgelere enjekte ederek orgazm problemi yaşayan kadınlarda çok büyük bir kısmında başarı elde edebiliyoruz ve bu problemi çözebiliyoruz. Bu neden nedir ki? Bu problem olan hastalar tabii ki çok çekindikleri ve bunları çok dile getiremedikleri büyük bir problemdir. Ama bu problemi dile getirip de hekimlere danışanlar bu konuda çok fayda alabiliyorlar. Sevgiler.